Ayiqali ingagqibelisi. Yes. Ndihamba notatam namhlanje. Xhosa. Loo nto leyo indenza okokuba ndithethe ngokukhululekileyo. Amen. Okokuba bendizawuthetha, mntakavenge, bendizawuthi kwifemeli yonke esondele enxebeni, umzi wonke waseGod's Jesus, hlala napha eYerusalem, nilinde idini. Malibonke igama leNkosi. Benza ukuthetha loo nto phantsi kweli tsheni lasekhaya. Lixesha lokohlukana kaYesu nabazalwane bakhe, boobawo bam. Uyabayalela uYesu okokuba zabengasuki kwindawo yexhwayelo, zibengasuki kwindawo yentlungu, hlalani apha eYerusalem. Amen. Malibonke igama leNkosi. EYerusalema kulapho khona bengcikive etshutshiswa khona uYesu. Xa eza kohlukana nooPetrose, Mamumbewu, bathi abazalwane, siza kuhlala kanjani kulaa ndawo ikhohlakeleyo inobubi obubonileyo, kambi awonelanga kububona kodwa benzeke nalapha kuwe. Babenzeke kuwe wena njengenkosi yethu, kobekela phi kuthi engathi abazalwane boyikela imizimba nemiphefumlo yabo. Bathi xa siza kushiyeka singenaye umkhokheli, sawukhokhelwa ngubani? Sawunqwendelwa ngubani? Awu, mamumbewu, ixhegwazana linifundisile njalo nje lanokhela iYerusalema yenu eyiGod Jesus ehambile nje, akanishiyi nodwa kodwa unishiya nomthetheleli anguye uKristu. Hallelujah. Hlala neYerusalem. Le nto ikukufa bangumfundisi, abanye ibenza okokuba amakhaya bawajikilele, kodwa sizathi kuni mzi wasemaqwathini, ningajikileli ikhaya, ningaxabani nodwa, kodwa nisuke nibumbane nihlale eYerusalem. Zizawuthethwa izinto. Malibonke igama leNkosi. Njalo nje azizukonelwa kukuthethwa, kodwa inyama izawungcikiveka makwati, kodwa ndizonicebisa ngento ethi ningaphumi niyishiye iYerusalem. Hlalani eYerusalem, nilinde idinga. Malibonke igama leNkosi. Akuthiwango ke uYesu xa eshiya abazalwane okokuba bazawuhlala belinde ixesha elingakanani isikolo, kodwa uthe ze nilinde. Kuyaxhomekeka kukulinda, njalo nje nee-waiting period azilingani. Linda uhlale ngoku iinyembezi ziqamele, uqamelela ngazo njalo nje uvuke umqamelelo umanzi zinyembe. Hlala, hlala, kuba wakusuka uphulukane neYerusalema, hlezi idinga lifika ungekho. Malibonke igama leNkosi. Lindidinga ngoku ifameli iqheka kakubini, kodwa uhlale wena ulinde idinga eYerusalem ngoKristu iNkosi yethu. Oh, Baba, ndihla.